Xích lại sau, xích lại sau, xích lại sau. Ban giám khảo ở đấy thì nó không nhìn thấy rồi. Ban giám khảo nó ngồi đây làm sao mà nó biết được? Trước kia, trước kia nó đâu có giám khảo đâu. Ngồi nó xem thôi. Ở dưới này hả? Nó chấm điểm, nhiều điểm ấy. Vậy là năm không tương đương rồi. Năm không tương đương rồi. Tí nữa cái thằng lớp mình cuốn cho bên này đi. Mình đứng quay đây cho bố cái kia để nó nhìn thấy. Đây nó không nhìn thấy đâu. Nó đi vòng sang đây, sang đây. Đấy. Đúng không? Đây, đây, nó tính điểm đâu. Ở bên này nó tính điểm. Mình quay cái đội hình mình sang đây, mình bấm vào chỗ đây. Để cho thằng trên đây nó nhìn thấy đây, nó nhìn thấy. Thế à? Cung ấy. À, cung, cung, cung. Cái loa nó xa quá, không bắt được. Xa. Ồ, cũng à? Bạn sao không nhìn được rồi? Không nhìn thấy, đứng kia. Hă?